Саха Республикатын сирэ биир саамай халаан уутугар барар кутталлаах регион быһыытынан биллэр. Ол курдук Өлүөнэ, Алдан, Бүлүү, Амма, Халыма өрүстэргэ сааскы халаан уута муус харыытын кытта сибээстээх буоллаҕына, онно баар кыра өрүстэргэ уонна үрэхтэргэ сир-дойду күһүн улаханнык илийиитин, угуттааһынын уонна элбэх сөҥүү түһэн, салгыы кыһынын хаар нуорматын халыҥаабытын кытта ситимнээх диэн быһаараллар. Манна ойуур баһаара хайдах хабыдыаллыырын этэн ааһар тоҕоостоох, ол курдук баһаар кэмигэр уот төһөнөн элбэх сири хабан ойуур, тыа, от маһа өлөр да, үрэхтэр, өрүстэр угуттаан хааларыттан тахсар кутталар үөскүүр. Ойуур баһаардара тыаны бадараан оҥорон кэбиһэн халаан буоларыгар хабыдыаллыахтарын эмиэ сөп диэн специалистэр этэллэр. Өрөспүүбүлүкэ өрүстэригэр муус харыытын бохсор сыалтан уонтан тахса сыл устата мууһу кэбирэтэр дьаһаллар ыытыллаллар. Бу үлэлэр сааскы кэмҥэ халаан уутун содулун туоратыыга биир сүрүн уонна көдьүүстээх ньыма буолаллар. Дьаһаллар художественнай экспертизаннан үчүгэй түмүктэри көрдөрөллөр. Төһө да бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барбытын үрдүнэн айылҕа мэлдьи бэйэтин быраабылатын олохтуур, ол курдук саас эмискэ халаан сылыйан, халлаан сылыйан уонна ириэрэн хаар уута элбиир. Хаар бастакы ууларыытын кэнниттэн аны үрэхтэр, өрүстэр уулара киирэр. Ону тэҥэ муус харан, уу хааттаран тахсар түгэннэрэ үөскүүллэр. Маннык кэмҥэ уу кэлиитин тэтимэ лаппа күүһүрэр уонна куттала үрдүүр. Сыллата үгүс бөһүөлэктэргэ киин сирдэргэ сааскы угут ууну бохсор, сэрэтэр уонна туоратар үлэлэр тэтимнэрин ыһыктыбакка ыытыллаллар. Маннык үлэлэргэ тустаах тэрилтэлэр эппиэтинэстээх эҥкилэ суох дьаһаныыларыттан үгүс кыһалҕалар үмүрүйэллэр, быһаарыллаллар. Дьокуускайдааҕы гидрометеорологическай уонна экологическай мониторинг сулууспатын иһитиннэриитинэн билиҥҥи гидрометеорологическай условия өрөспүүбүлүкэҕэ өрүстэр эстиилэрэ үс-биэс күн эрдэлиэхтэрэ диэн сабаҕалыыллар. Уу муҥутаан Дьааҥыга, Халымаҕа, Алаһыайга, Индигииргэ, ону тэҥэ Марха уонна Майда өрүстэргэ кэлиэн сөп. Өлүөнэ өрүскэ Хаҥалас улууһуттан саҕалаан Алдан өрүс киирэр сиригэр диэри Алдан өрүскэ Уус Маайа оройуонугар, Халыма өрүскэ Үөһээ Халыма уонна Орто Халыма диэки муус харара сабаҕаланарын туһунан иһитиннэрэллэр. Харбыт өрүстэр муустарын хамсатарга барыта 25 туонна дэлби тэптэрэр, дэлби тэбэр бэссэстибэни хаһаанан тураллар. Бүгүҥҥү биэриигэ Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын үлэтин туһунан күндү көрөөччүлэр биһиги билсиэхпит. Билигин быыһыыр сулууспа туһунан кылгас видеота көрөн ааһыахха. Где бы ни находились те, кто нуждается в помощи, от пожаров в непроходимых лесах до потерявшихся на горных перевалах туристов, они круглосуточно готовы оказать помощь. Люди, которые первыми приходят на помощь. Они не знают усталости. Для них нет ничего невозможного. С непревзойденным профессионализмом и отвагой они стоят на страже безопасности всех жителей Республики Саха-Якутия. Спасатели Якутии – это не только профессионализм и мужество, но и сердечность и сострадание к тем, кто оказался в беде. Служба спасения Якутии на страже вашей безопасности. Күндү көрөөччүлэрбит халаан уутуттан сэрэтии диэн өрүккэ бүгүн олох үһүгэр биэриигэ сахабыт телевизорыгар быһа эфиргэ кэпсэтэбит. Биэриини Роман Алексеев салайыныытабын. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит орденика тутаҕас 97 18 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн төлөпүөннэр нөмердэригэр бүгүн көх-нэм буолаҥҥыт кыттыыны ылыаххытын сөп диэн санатабын. Бүгүн онон дьэ бу бэт отурунан өрүстэрбит муустара хамсаан, дьэ сааскы халаан уутугар бэлэмнэнии үлэтэ билигин олус көдьүүстээхтик бара турар. Ол туһунан бүгүҥҥү биэриигэ биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бүгүн ыҥырыллан кэлэн олорор Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын салайааччыта Иннокентий Михайлович Андросов үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, Иннокентий Михайлович, туох диэн, оттон халааны бу утары охсуһуу историятыттан бастаан утаа саҕалыахха. Дьэ бу хаһан маннык күүстээхтик, тэтимнээхтик эрдэтинэ бэлэмнэнии үлэтэ барбытай? Үтүө киэһэнэн телевизорынан көрөөччүлэр диэххэ то уопсайынан тон бу хакырин таһалайааччылара аманныгынан уонна толохтоохторо даҕаны бу биһиги үйөммүт киэҥ киэҥ саха сирэ. Иннинэн бу халаан уута балтараа ый курдук барар. Тэ холобура бу битиимтэн хаҥалаан Киирискэйгэ эбэтэр Һааскылааҕа тиийэ балтараа ый быһа онута кэтээн ону кытта түлэлэһэн түмүктүүбүт. Иннинэн буоллаттан бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбата бу биһиги баһылык Айсен Сергеевич Николаевтан хаҕалаан олох улахан үлэни ыытар. Оннуттан ол үлэ. Хайаан даҕаны толоруллуохтаах. Оччоҕуна эрэ биһиги бу сааскы бу ыксаллаах быһыы-майгы буолан халаан уутун этэҥҥэ аһарабыт. Иннинэ оттон бары тэрилтэлэр, итиннэ оттон этэргэ дылы бу муниципальнай тэриллиилэр, бу федеральнай уонна республика структуралар бары үлэлиибит. Оннуттан бу ахсынньыттан хаалаан үлэ хааланан барар. Бастатан туран бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын уураатаххар бу сыл бүтүүтэ оҥоһуллан эһиилги сылга хайта үлэлиэхтээх онно хуруллан таххар. То диэххэ үбү аһы бурдук тыырарга бэлэмнииргэ эрдэттэн оҥоһуллары үчүгэй диэн инники суолгаттан турунан үлэлиибит. Онно тэтиэнэтэрин курдук биллэн турар, биһиги Сахабыт сирэ киэҥ нэлэмэн дойду иннинэн этэргэ дылы хас даҕаны айылҕа бэйэтин бу зоната иҥинэ баар, холобура хайалаах сир, туундара, бу намтал сирдэр, иннинэн киэҥ сир буолан республикаҕа халаан уутаттан бу холобура өрүстэр эстиилэрэ гына барытыттан тус-туһунан буолар. Вот иннинэн мантан ону барытын тэҥҥэ үчүгүйдүк анализтаан, үчүгүйдүк көрөн истэн үлэлээтэхпитинэ эрэ кыайабыт. Онтон историяттан ылар буоллаххыттан тэһин балайма мин тон бу ууга үлэһэппин ыраатта. Бу үлэһэп буолуохпуттан билигин да ууттан арахсыбакка сылдьабын иннинэ ити аҕа уонус сыллартан хаҕалыым оннуттан хеттуон хеттуон тоҕус аҕа уонус сыллар эмиэ уулаах ыллар этэ. Онно холобура бу республикаҕа туох буолла ити Ытык Күөл 90% ууга баран турар. Оччолорго буолла ити Чурапчы күөлэ быһыта тоҕо баран көһөн ото улахан республика биллэр өттүгэр эттэхпинэ уонна толоҕо оҕо ити 1966 сыллардаах 67 сылларга эмиэ улахан угут дьыллар этэ. Онно холобура бу төрөөбүт үөскээбит дойдум бөһүөлэк эмиэ толору баран турар. Вот онтон ити кэнин дьэ үөрэхтээх буолан онтон бу үлэни кытта алтыһан баран көрдөхпүтүнэ кини бурдук олох циклично кэлэ турар. Ол аата кини арыттатан уоннуу уон биэстии сыл буола кэлэр. Онон кэлин бу сир дойду иһигилиитэ уларыйан, оннуттан бу киһи сыһыана айылҕаны кытта ыкса киирэн, өрүстэр хүнньүлэрэ уларыйан, оттон киртийэн да диэххэ сөп, чычааһыран диэххэ сөп. Бу көстүү уол циклыттан таххан хороҕор хыллата иҥин буолуталыыр, иккилии иҥин буола-буола. Ол курдук холобура ити 2001 сыллаах сыл буоллаҕа дьэ хаамайтан бу Олора бу дьэ хаамай тула бу Орто Халыма куората көһүннэ, Таатта улууһун ытык күөлэ көһүннэ, бу Орто Халыма кини кэлэ турар. Оттон хаамай улахан бу хахайын историятыгар улахан Ленскэй. уга барбыт сылбыт ата 2005 сыл буоллаҕа дии. Ол онно этэргэ бар улахан куораттар онтон Ленскэй 100% баран турар. Ол онно уу харыга ылланан иккистээн харан, өссө күүс хахаран 120 метр 12 сантиметрга тахан турар. Иннинэн бу дьиэлэр уоттарыттан биир этээстээхтэр кырыыһаларынан онтон дьон олорор элбэх этээстээх дьиэлэр манныгы этээстэрэ барыта баран турар. Инник курдук улахан уу этэ. Бу буоллаҕына холобура биһи көрүө бу Чымнаайы Таатта иһилиэнитэ 2007 сыллаахха баран турар. Бу 2014 сыллаахха уу хаһаанар батах үннүстэ тоҕо баран ылан турар. Бу булаты күөл көстөр. Иннинэн оттон бу маннык быһылааннар кэннилэриттэн дьэ бу Россия правительствота Саха сиригэр бу уу боломуочуйаларын тыырсааһыҥҥа федеральнай тэрилтэ суох диэннэр бу манна федеральнай тэрилтэ тэриллэн турар. Өлүөнэ бассейнай ууга управлениета диэн. Иннинэн ол онно мин ол тэриллиитигэр ити от ийэтэ холбуйааччынан киирэн онтула дьэ кэлин уоһулларга халайааччы үлэлээммин ааспытым. Онно бу кэлин республика үлэлии сылдьабын. Иннинэн бу оччоттон баччааҥҥын ыла бу хаамай улахан ууларыттан барытын көрөн кэллибит. Кини баар, кини куруутун маннык халаан уулара буолаллар, хомойуох иһин. Онтон биһиги былааннаан эрдэттэн хэрэтэн мүддүрүйүөхтээхпит. Аны ити холобура дэлби тэптэриилэр көтөр ааллартан. Бытта. Ити бастакы инник холобура ньыма туох түмүгү көрдөрбүтэй? Онто ити дьэ ити холобура 1985 сыл эмиэ улахан уу сыла этэ. Онно холобура Орто Халыма куората 1915 1917 сылларга улаханнык барбыта. Онно дьэ кырдьык тон Уу муус харгытын хайтаххынан онтон урусхаллыахха, үнтүрүтүөххэ сөптөөх диэн ыалтан буолуохтаах, онно истребителлэр кэлэннэр үөһэттэн буомалаан тураллар. Ол гынаматтан оччотугар ол оччотоо кэмнэргэ арыыда таһымнатаннар муус барбыт буолуохтаах. Мин холобура онно хаҥан дүлүү сылдьар кэмнэрим этэ, оннон эмиэ этэргэ билиһибит диэтэл буолан турабын. Сүрдэ дьэ киһи куйахата күүрэр улахан тыастаах хомулуота кэлэн үөһэттэн түһэн амтаан маранна түһэн онду буомбалаан ааспыттарын өйдүүбүн. Онон дьэ кэлин бу 2001 сыл иһин кэннилэриттэн бу туох буолла маннык оттон хоту дойду өрүстэригэр муус харыытын уонна мууһу кэбирэтэргэ хайдах үлэлиэх хөбүй диэн били былыргы биһи өбүгэлэрбит оҕонньоттор аҕаларбыт хааска халаан били уута уойан сылларга мууһу хараардар этилэр чоҕунан иннинэн оннук кусаталлар этэ. Ол арааһа миэтэрэ ньыманы туттан буолуо хомулуотунан сылдьан аандыбааҕа куулга күл кутамар ону ыстахпына үчүгэй буолсуйа оннук үлэлэр ыытылла сылдьыбыттара. Онон билигин ханаан көрдөххө, конечно, туох баа эбит оччотооҕу кэмтэн тугунан сирдээх таһымнаах оҕус технология буолуо гынан баран ол оннук үлэлэниллэ сылдьыбыта. Ити Ленскэйгэ элбэхтик ыытыллыбыта. Ону үлэлээбит дьоннор бааллар, онон били чоҕу кууга кутан бараннар натурально аан хама онтон хаккаратаннар хараардаллар этэ. Умулук болоннар ыйдаллар көтөр этэ. Ону дьоттон төһө көдьүүстээх буолтун этэр кыах суох. Онтон ити федеральный тэрилтэ бу Өлүөнэ бассейны управлениетын ыһыртахпына 2005 сыллартан хаҕалаан биһиги бу Россиятааҕы федеральнай агентствобытыгар дьэ этиилэр иһин киирэн барбыттара. Бу метод ослабления прочности льда оҥоһуллуон сөбүт диэн хайта көрөҕүт диэн бу манна аан маҥнай оттон бэйэбит хайта эрэ туох били былыргы оҕус способунан үлэлээн турардаахпыт. Онтон буоллаҕына бу федеральный үп буоларын быһыытынан манна бырайыак наада эбит диэн буолта. Ол оннуттан бырайыак оҥоттороммут бу ыксаллаах быһыы-майгы Россиятааҕы министерствотын иһинэн бүтүн Союзтааҕы научно-исследовательскай институт баар этэ. Этэ. Ол институт методическатын ыламмыт бырайыак оҥотторбуппут. Билигин биһиги тохтолгоров Николай Михайлович угуй кэйтэ салгыы эфиргэр келлиэхпит, онуттан бу мууһу хараардыы, дэлби тэптэри уонна саҥа ньымалар туһунан эмиэ салгыы быһааран кэпсиэх. Халан уутуттан сэрэтии диэн өрүккэ бүгүн олох үһүгэр кэпсэтэ олоробут доҕоттор, Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын салайааччыта Иннокентий Михайлович Андросов бүгүн студиябыт ыалдьыта. Угуйка Ореханигрети бырайыакка кэлэн тохтоотум. Тити инньэнэммит дьэ бырайыак оҥоттороммут дьэ үп харчы көмүскээммит итилэ 2005 сылтан билигин тэрээһиннээхтик бара турар. Онон хаста даҕаны ити проекпыт иккистээн оҥоһуллан уонна бу өрүстэр эбэлэр ханнык сирдэригэр оннук үлэ барыахтааҕый диэн дьэ били харыы буолбута сылаайа кыратык будук уларыйан иһэр. Онон бу билигин мин кэннибиттэн хаалбыт уолаттар үчүгэй баатыгыттан иилээн-аҕалаан ыыта сылдьаллар. Онон билигин уруккурдук буолбатах кэҥээн, хүнньүнэн өрүстэргэ, итиэн эппит өрүстэргэр харыы була сирдэрэ барыта ыыталлар. Онон механыахпар 2009 сылларга икки сыл биһиги федеральнай агентствобыт оччолорго бу үлэ төһө көдьүүстээх эбитий диэн научнай үлэ ыыттара сылдьыбыта. Уолтан үчүгэй баатык үлэлээбиппит. Бу кумаҕы тугу кытта буккуйдахха үчүгэйдик хараардан мууһу төһө кэбирэтэр эбитий диэн. Ону төһүнньүнэн бу саас үчүгэй күннээх им буолар буоллаҕына тебиоһунча миэтин аҥар курдук иһири бурдук киэн кэбиһэр. Уонна ити үлэ буоллаҕына хүнньүнэн туттуллар туга диэн бу муус манныгы хамсыыр кэмигэр кини дьигис гыннаран хамсаныыта оннун түрүтүөхтээх диэн. Онон буркуттан бу билиҥҥээҥи ылаттан били дэлби тэптириин буоллаҕына дьонно барарбытыгар наар көрөммүт уста сылдьабыт. Уонна биллэн туран туган барыта архыыпка тиһиллэн бу үлэ көдьүүһүн көдьүүһэ уон ханнык сиргэ төһө дириҥ сиргэ үчүгэйин чычаас сиргэ хайтаан бардын көрөн истэ сылдьабыт. Вот. Онон ол ото бары билэбит аан дойдуга өттөн диэн этиэххэ наада. Бу хаамыйата тыйыс айылҕалаах дойду биһи. Онон буоллаҕына муус халыҥа хаамыйата бу биһи муҥутуур өттө бу хака иһигэр. Онон буоллаҕына бу Россия хотугу регионнары холобур Мурманскай, Архангельскай өттүгэр уонна бу Томскай областка оннугу туттан эрэллэр, тутталлар. Онон биһиги бу олус кэҥэтэн инник дьэ 700 гектары хараардыын үлэлэр оннук буолбаттар. Бу манна республика үрдүгү сыллар. Ол биһи холобурбутун биһи холобурбутун биһи холобурбутун туттан оннотон бары бырайыактаан эҥиннээн томмутук хайта буолуохтааҕын регламент быһыытынан үлэлииллэр. Онон интен атын атын көрүҥ бу баар диэн биир даҕаны научнай тэрилтэ эбэтэр бу ууга үлэлээбит дьоннор тугу даҕаны булан эбии этэ иликпит. Дьэ ол биир холобура муус харар буоллаҕына дьэ дэлби тэптэрии диэн. Дьэ ол дэлби тэптэрии буоллаҕына быһаас өрүстэр Россия киин да өттүгэр эстэн бардахтарына хоро иһирдэргит эстэллэрин көрдөрөллөр дии. Биһиэнэ буоллаҕа манна ментан били кыһалҕаттан диэн буоллаҕа дии. Арыйда сыл аайы ньымабытын уларытан ити бастаан үтүлүөнэн дьарыгыра сылдьабыт. Онон бу кэлиҥҥи сылларга бу халааны биһи холобура быыһыыр сулууспа биһи министерствобыт бу гражданскай уруона уонна нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство салалтатынан уонна кинилэр кытта бииргэ үлэлээммит бу үлэни наар дириҥэтэн хайтах анаммыт ити дэлби тэптирилүөтэ хайта барыахтааҕый хайтах түгэҥҥэ ити дэлби тэптирини ыытыыгын диэн тиэмэлэргэ элбэҕи үлэлиибит онон сыл ааһан иһэбит. Дэлби тэптири киһи ылла да оҥорбот иннэ оттон араас сөбүлэҥнэр түһэрсэллэр батта. Тон туох буоллаҕай бастаан туран кини сэрэхтээх үлэ. Уонна оттон ол быһыытынан иннэ эрдэттэн үөрэтии иһин ыытыллар. Ол курдук холобура биһиги сыл аайы министерствотын кытта холбоһуммут дьоннорбутун үөрэтэбит. Тоойуоха дэлби тэптэриини анал онно лицензиялаах тэрилтэ ыытар. Кини буоллаҕына бу түрөн түөт ФЗ российскай закоҥҥа олоҕуран кыайар, ол кыайдаҕына ыытар. Ону ол бастакы ирдэбилэ лицензия буоллаҕа дэлби тэптэриигэ. Оннук тэрилтэ буоллаҕына биһиги Сахабыт сиригэр сүрдээх аҕыйах. Онон этэргэ дылы опыттаах, уруккуттан ыыппыт тэрилтэ кыайарыттан үчүгэй буолар инньэ гынан билигин оннук бара турар. Уонна иккиһинэн буоллаҕына бу олох устаары эбэтэр чарааһаан турар мууска таххарга бу дэлби тэптэрээччи уонна онну көмөлөһөр дьоннору аттыларыгар сылдьан араҥаччылыырга биһиги быыһааччыларбыт анал үөрээ бараллар. Бу сэрэхтээх гурууһу көтөр аалларга сопровождааһын диэн. Ол оннуктаах буолан ол киһи киирэ холо биһи оннук ми үөрээ барабыт. Онно онтон манна авиапорты севера ыыталлар. Ону бараммыт дьэ лицензия ылабыт. От эти дэлби дэптери итэҕэс өрүтэ туохха тари холобура. Оттон жайын эмиэ хөп. Туох тон итинник этиилэр баар буолааччылар. Холобура бу экологияҕа дииллэр. Иккиһинэн буолаата ол өрүс иһигэр балык уста сылдьар буоллаҕа. Ол балыкка эн дииллэр гынан мин бу быйыл ити дэлби дэптэрини халайын ыытыахтаахпын. Бу кэлиҥҥи уонча сылга халайын ыытабын. Ол онно биир да төгүл ханна даҕаны олох харахпынан балык өлөн таххыбытын олох көрө иликпин. Тоҕо балыксыттар бары билэллэр бу көмүөл кэмигэр, өрүс эстэн көмүөл кэмигэр балык уруутун бу кытыыһын протоколга тахан биэрэ дииллэр. Кини ол үөһэттэн лүһүгүрээн өрүс эстэн муус уста тура кэмигэр кинэн сылдьыбат. Ити оннуттан этэргэ дылы ханна эрэ ол эстериин оҥоһуллубут сирдэригэр кэлэр сылларыгар онно харыы буолан да эбэтэр туора улахан дьаамы үөскээн да туох да буолбутун оннук буолбат диэн мин этэбин тоойуохха биллэн турар ол дэлби тэптэрии бу өрүс аннынааҕы кини түгэһэр буолбакка уста сылдьар мууска ыытыллар. Төһө дириҥник дьайарай буолуой? Туох буолла? Оттон мин үһүнньүнэн кини эстэрии күүһэ үөһэ барар. Ол иһин буоллаҕына бу урукку сылларга били мууска хаама сылдьан бурдук кинини иитэн эһэргэ сэрэхтээх диэн накладной ууран үөһэ ууран эһэллэр этэ. Онтугун буолла үөһэ кып-кыра буоллаҕа дии. Элбэх баҕайы онно взрывчатка иһин барар этэ. Ол иһин буоллаҕына бу кэлиҥҥэ ити уонча сыл буолла. Анал тугунан мууһу үүттээн бараммыт. Олох курдаттыы барбаккын онно взрывчатка угуллан баран даһабыллан баран тон шнурайын барыта туохтан детонация через туохтаналлар битэптэриллэр. Ону барытын сүүрэ сылдьан түгэнник вертолетун буоллаҕына били муус иһин баран хаалааччы сорох түгэҥҥэ. Бу бараары турар буолла, харан турар. Иннинэн өрүһүн куруутун үлэлии турар ол кэмҥэ дьэ бары быалаах сылдьан иитэн баран дьэ түүт мүнүүтэ буолар, чаас аҥара буолар, онно эн бүтүлүөтүн тэйиччи тыала тыалын билиннэ бакынарыйда тэйиччи диэн кэтэһэн олорор. Ол иһигэр дьэ быыһааччы олорон муус сигилитин өрүс барыа дуһуохтуу диэн эмиэ кэтээн олорор. Дьэ ол кэм ол кэнниттэн бу дэлби тэптэрээччи аналлаах киһибит дьэ ол шнурун дьэ уоттуур. Ононтон биир метрэтэ биир мүнүүтэ буолар, онно 5 метр курдугу хаалларыман умайбытын гына дьэ сүүрэн кэлэн бары киирэн бараммыт малбытын халбытын хомунан бараммыт көтөн тахабыт. Аны ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ тула көтөһүддэммит бу эстэриибит хайтах барбытын уонна иккиһинэн буола төһө күдьүүстээх буолбутун хайаан да оттон пиксиир уйдуохтаахпыт. Оннук буолла. Онон туппут отчуоппут ырыйан киирэр ол кэнниттэн дьэ биирдэ тэйэбит. Аны мууһу кэбирэтии үлэтэ эрдэтин эмиэ барар. Вот эрбээһин. Дьэ, Ити бу хайдаҕый? бу үлэни уолла билигин итэппитим курдук мин урукку үлэлээбит тэрилтэм Өлүөнэ бассейнын уу управлениета билигин тэрийэн ыытар. Кини иһинэн Центр регион Баткос федеральный государственный тэрилтэ филиала бар. Кинилэр тэрийэн ыыталлар. Бу билигин ити маарыны таһарбытым курдук ити үлэ билигин үрдээн кэҥээн туох барыта хэт тахха гектар хири хараардаллар. Уонна хетти уонча километр иһилэр бииллэр. Онон ити эппитим курдук көдьүүһүн элбэх онтон кэтээн көрүү билигин онто ити дрон иһин көтөр куруута инньэнэн буоллаҕына дронан иһин көтөн биһиги материалын хомуйан ол быыһыгар бу билигин биһи спасателлэрбит иһин көтө сылдьан куруутун көрөн түһэрэ сылдьаллар. Онон көрдөхпүтүнэ били эрбэммит сиринэн муус хайыта баран бу муус хайыта баран уонна оттон уол этэргэ дылы күн уота быһа сиэн метр аҥарын иһин курдук туохтаан кэбирэтэн кэбиһэр. Онон били эппитим курдук бу хайаан даҕаны эбэ өрүс эстэр кэмигэр муус манныгы хамсыыр кинини көдьүүс биэриэхтээх. Ол онтукутуттан дакаастанылар ити үлэ бара турар дьэ бу биһиги кураторбыт Дмитрий Дмитриевич Садовников бэйэтэ киирэн итигин билсиһээччи. Бу полосалар кэриттэрэ сүүрбэ метр уоннаттан уһуна харыы таххар иһириттэн көрөн тустуһунан буолар. Иннинэн бу билигин хаамыы улахан эбэтигэр Өлүөнэ өрүскэ хаамыы элбэх объем ыытыллар. Ол кэнниттэн Алдан уоннаттан Халыма өрүстэргэ Токко Тээнэ өрүстэргэ эмиэ ыытыллар. Ордук ханан эрбэниэхтээҕэ ин холобур хайды быһаарыллар Бу маны буоллаҕына туох буоллаҕа дии. Бу ыытыллар бырайыагар тугунан координатынан ханнык сиртэн хайта хаҕылыгын барыта уһулла сылдьар. Ону буоллаттан ити өрүс уу специалистары хылаайы хамсатаннар холобура өрүс кумаҕайын хамсаабыттан көрөннөр ханан дириҥин читааһын диэннэр координаттарын кыратык олорон чуолкайдаан биэрэллэр. Уонна үлэһиттэр бэйэлэрэ киирэннэр ЖП-ынан сирин ыйан биэрэллэр. Дьонно бу кыайбыт бэдэрээччик киирэн үлэтин бырайыак быһыытынан ыытар, ол кэнниттэн хамыыһыйа тиийэн тутар, онтон дьэ аак баттаныллан төлөбүр оҥоһуллар. Онон онтон мин бу мантан атын билигин бу маннык киэҥ эбэлэргэ өрүстэргэ мууһу кэбирэтиигэ атын үлэ суох. Онон оттон арааһа кэнэҕэски өттүгэр ыытыллара буолуо диэн мин олох хаарбахтаахпын. Вот. Билигин буолаттан бу республика үлэлэр хаалынан чугаһаан бүтэн эрэллэр. Ити ото эрдэ хааланар дии. Туохха хаалана кини туох кулун тутар ый бүтүүтүттэн хаалан дьэ баһаамай сүрүн кэмэ бу муус устар ыйга ыытыллар. Онно суоллар хабылла иликтэринэ. Суол хабылла дигинэ. Онтон хоту өттүгэр буолла дьэ бу ыам ыйын 5-6 күннэргэ иһин бүтэн дьэ туттараллар. Онтон дьэ уруу туох буолла бу холобура биһиэ манна дьэ 15 сыл таһаҕалаан өрүспүт иинэстэн барыа бу манна кэлиэ онно дьэ көрүрүбүт барыта хайта буолбутун. Вот. Итинник үлэ. Онон туох буоллаҕай бу итини таһынан биллэн туран бу республика правительствота муниципальнай тэриллиилэри кытта элбэх баҕайы тэрээһиннэри ыытан мунньахтарга буола тураллар. Билигин бу бүгүн да буолан ааста. Холобура бүгүн Уус Маайа, Өймөкөөн уонна Муома улуустарын уонна Абый улууһун хабан буолла. Онно бу олохтоох дьаһалталар миэстэтигэр бэйэлэрин иһирдэригэр, бэйэлэрин дойдуларыгар туу үлэ бар турарын уонна холобура уу үрдүк таһымҥа ааһан дьэ алдьатыы кээһити оҥорор буоллаҕына төһө бэлэмнээх төһө бэлэмнээх буолуохтаахтарын бу сүөһүнү аһы хайтах кэмигэр көрөн дьаһайыахтаахтарын. Холобура дьиэни уоту уулар буоллаҕына дьону эвакуациялааһын боппуруостара, эм-том хааччыллыыта, бу дьон олорор иһирдэригэр туох холобуратан оҕолор эҥин бу эвакуацияларын барытын көрөн үлэ-хамнас ыытыллар. Уонна таһаамай биир главное сибээс хаттык үлэлиирин барытын тэрийиэстээни мунньахтар ыытылла тураллар. Ини эрдэтинэн нэһилиэктэри кэриэҥҥит холобура бэйэҕит да тиийэҥҥит көрөҕүт диэбит да. Түлэ ыытыллыбыта эмиэ ыраатта. Холобура ити билиҥҥээҥи дылы бу итини бу халаан уутун курируйдуур республика правительствотын бэрэссэдээтэлин холбуйааччылар кинилэр дьаһайан ыыталлар. Билигин тохтолгор дуу? Угуй кэлтэргиллиэхпит доҕоттор кэлэр түһүмэххэ биһиги чопчу бу быйылгы балаһыанньа хайдаҕый, билгэлээһин хайдаҕа ол туһунан сиһилии кэпсиэхпит ырдатыахпыт. Халан уутуттан сэрэтии диэн өрүккэ бүгүн биһиги олох үһүгэр кэпсэтэбит доҕоттор. Иникетив Михайлович Андросов бүгүн студиябыт ыалдьыта. Оттон дьэ билигин күүстээх бэлэмнэний, кыһыҥҥы суолларбыт сабылынылар. Онуттан дьэ бэт отурунан халламмыт сыыйа сылыйан, халаан уута дьэ өрүстэрбит эстэн этэҥҥэ аһаргар бука бары биллэн турар саха эр олохтоохторо баҕара хаалабыт. Туох диэн Ити эрдэттэн улуустары кэрийэн, төһө бэлэмнээхтэрин, туох тиийбэтин, итэҕэһин быһаарар соруктаах, холобура, айан сырыы эмиэ олохтонор диэбэт да. Ол туһунан ити кэпсии олорбутум. Дьэ, оттон ити үлэни би министерствобит дьаһайан ыытар. Ол курдук бу күннэргэ ыраах улуустаргыттан видеоселекторнай режимҥэ диэх аныгылыы ыытылла тураллар. Холобура, бүгүн чуолаан Уус Маайа Өймөкөөн уонна Муома Абый улуустарын кытта кэпсэтии буолла. Оҕо күн аайы ыытан уонна оттон бу чугастары барытын кэрийэн иһин көрдүлэр. Онно сорох түгэннэргэ бу биһиги этэрээттэрбит иһин баар иһдэ биһи сылдьыабыт. Холобура харсан бу биһи кураторбыт Дмитрий Ильич Садовников ити вопроска ыаллыы сытар Горнай улууһа такыахтаах. Иннэ сылдьан тан миэстэтигэр сорох боппуруостар быһаарыллаллар, онон биллэн турар олохтоох бэйэ салайыныытын дьаһалталар үп-харчы көрөннөр уонна оттон үрдүттэн олороннор гидротехническай объектары, уу объектарын көрөннөр ремонт үлэтэ хайда баран иһэрин, онон миэстэтигэр дьэ ол ыксалаах быһыы-майгы бу халаан ууттан буоллаҕына дьону эһэргэни быыһааһыҥҥа хаччы үлэлиэхтээхтэрин туһунан боппуруоста үлэлииллэрин көрүү-истии буолар. Вот ону тэҥэ бу кэлиҥҥи сылларга ойуу баһаардара буолаллар, иннинэн ону билигин бииргэ тутан барытын ыыталлар. Вот. Иннигэ хочу биһиэхэ таблица бар. Аха. Ол ону билигин көрдөрүөхпүт. Бу маны холобура быһааран кэпсиир ырдатар буоллахха. Көрдөрүөххэ көрө доҕоттор. Бу кэлэ турар Николаевич. Уу таһаммын киэнэ. Бу диэ. Ото бу туох диэн буоллаҕа дии. Бу таблица бу һааскы угут кэмигэр бу быйылгы сылга бу көһүннэ. Быйылгы сылга хаамыйаттан үрдүк уу таһымнар ханна булуохтарый диэн дьэ бу гидробюллетень Номер один. Номер один диэн бу биһиги күнү-дьылы ууну кэтээн көрө Дьокуускайдааҕы сулууспабыт биэрэр. Бу кинилэр бу күһүҥҥүттэн быһа үлэлээннэр улахан коллектив улахан айымньыта билгэлээһинэ диэн буолар. Вот онон биһиги художественнай тэрилтэ буоларбыт быһыытынан бу маны тутуһан үлэлиибит. Манна бүгүн бу күннэргэ биһи уу үлэһиттэрэ уонна онно сыһыаннаах тэрилтэлэр бука бары маны ырыта сылдьабыт. Тоҕо манна бу көрөбүт дии. Быйылгы 2026 сыл уутун таһыма сүрдээх туох былырыыҥҥыны тоҕолоотоххо улахан ыһыыпаралар тураллар. Ол аата үрдүк уу кэлиэхтээх диэн. Ону бу кутталлаах бу кыһылынан суруллубут холобура бу Зырянка, Халыма өрүскэ Зырянка 670-тан 810-га дылы буолуохтаах диэн. Онно буола уол Зырянка бөһүөлэк кутталлаах таһыма 7 метр 70 диэн. Ол аата холобура бу 810 бу худуккай уу кэллэҕинэ бу харыыта суох. Харыы буоллаҕына өссө үрдүөн сөп диэн. Ол иһин буоллаҕына бу Зырянка авиапорта холобура 500 таһымҥа барар. Онтон дьэ бу 770-ун таһыччы уһуллан турар. Ол аата элбэх уу кэлиэхтээх диэн. Онтон дьэ уол мустан барыта аллараа диэки барар уонна бу Орто Халыма куоратыгар кэллэҕинэ эмиэ улахан таһым уһуллан турар. Тоойуохха Орто Халыма куоратын үрдүкү бу кутталлаах таһыма 12 метр. Манна буолла бу 12 метр 70 уһуллан турар. Ол аата манна оттон 70 сантиметр үрдүк диэн. Бу харгыта суох. Харыы буоллаҕына өссө үрдүөн сөп диэн. Онон бу Амма үрүһүгэр бу Амма нэһилиэнньэтин этиэххэ сөп. Холобура буоллаҕына бу Амма кутталлаах таһыма 9 метр 25 диэн. Онно буолла бу 6 метр онтон 9 метр 20 таһымга кэлэн ааһыан сөп диэн. Ити эмиэ халыыта суох. Онон биһи билибитинэн бу сыл аайы бу кэлиҥҥи 10 сыл көрдөхпүтүнэ быһылларга барытыгар харыы буолар. Онон харыы буолла даҕаны бу мантан лаппыт дүөхтээх диэн толкуйдуохтаах. Онон манна бүгүн бу Ити Алдан өрүскэ. Алдан өрүһү көрдүбүт. Алдан, Алдан өрүскэ бу холобура туох бу Усть-Миль, Элдикан 12 метр алтын 14 метр тюдоҥҥу буолуохтаах диэн. Былырыын буоллаҕына туга таһыма метр 515 диэн. Мүһүрдээх чугас холобура эһэтти. Уус Милгово 14 сүүрбэ кутталлаах таһыма 14 хэттуон. Онон Алдан өрүһүн баһа эмиэ улахан хаарын аппаһа элбэх, онон болаттан биллэн туран улахан үрдүк ууга кэлиэхтээх диэн. Маны холобура кимнээх бэлэмнииллэрий? Оттон бу маны Сыыппаралары хантан хайдах таһаараллар? Эппитим курдук туох буоллаҕа дии. Бу күнү-дьылы ууну билгэлиир Дьокуускайдааҕы гидромет сулууспа олох ыллааҕы үлэтэ. Манна улахан аната отделлар үлэлииллэр уонна бэйэлэрин постарыттан онно хаар хаппааһын мээрэйдээн уонна оттон элбэх ыллаах материалларыттан кинилэр күннээҕи бу кэлэр кэмнэргэ туох таһынааҕы температура хайта буолуохтааҕый диэн күһүҥҥү уу таһыма хайтах этэ күһүҥҥү тоҥуу кэмигэр диэн муус халыгыттан иин барытын хуоттаанна маннык таһаараллар маннык сыпыр тахар ононтон Күннэнэн көрдөххө, улахан бурдук туох бу этиллибит кэмнэриттэн иҥэн арыый да хамсааһын буолар буоллаҕына хамсатан биэрээччилэр. Ол гынан баран мин ата кэтээн көрөрбүнэн хүннүнэн гидромет служба сүрдэ уопуттаах үлэһиттэрдээхтэр. Инньэнэн улахан сыысхала суох этэллэр. Вот. Аны быйылгы сабаҕалааһын туһунан биһиэхэ эмиэ тустаах таблица бар, өрүстэр арыллар. Эстэр кэмнэрэ. Эстэр кэмнэрэ. Ону көрдөрүөхпүт. Бу кэллэ дии. Дьэ бу буоллаҕына эмиэ туох диэн бу кэтэһиллэр эбэлэр өрүстэр эстиилэрэ диэн бу быйылгы сылга. Онон тон туох була аамыгына була бу Дьокуускайдаа күнү-дьылы эмиэ кэтээн көрөр гидромет служба коллегаларыттан Иркутскай уобалас күнү-дьылы кэтээн көрөр тэрилтэтиттэн кинилэр бургуностаналлар. Ону буола ол дьонно бу быйыл үрдээҕин дэ информацияларын ыытамааны бэрт түргэнник көннөрүү оҥордулар. Тоойуоха биһаттан эбэбит бу Өлүөнэ өрүс туохтан эстэр. Качук уобалаһыттан, оройуонуттан ити Байкал күөл аттыгар баар оройуонтан. Ол онтон дьарыйда эстэн уутун ылан эбиллэн дэ туохха Усть-Кутка кэлэр. Ото Усть-Куту бары билэбит онно тимир холкалан анньылар онон онтон билиэтэргылы уунан таһаҕаһы тиэр хаамы улахан хирбит. Ол онно холобура хаамы эрдэлээбитэ бу Усть-Кутка элбэх ыллаах көрдөрүүлэриттэн хаамай эрдэстибитэ муус устарыы 16 күн эрэстибит. Онтон хаамай хойутаабыта буолла ыам ыйын 16 күнүгэр. Ити көрөрбүт курдук оруобуна биир ый иһигэр хамсыыр эбит. Элбэх ыллаах көстүүтэ. Быйыл буоллаҕына дьэ 30 муус устар ый 30 күнүгэр онно истиэ диэн хабаҕалааһын биэрдилэр. Ол аатыттан хаамай сириэдинэй тугун туппуттар. Уонна онно кини плюс-минус 5 күннээх ити ыам ыйын 5 күнүгэр дылы диэн. Ол аата иһигэр суруок иһэ кини эстиэхтээх. Дьуол эстэн өрүс сүнньүн киэбин ылан, уутун эбэн, туора киирэр халаалаттан уутун эбинэн Киренскэй дии кэлэр. Дьэ ол кэлэн баран айаннаан нэдиэлэ курдугунан кэлэн Хахаһырыйа киириэхтээх. Хахаһырыйар бу Битиим диэн бөһүөлэкпитигэр ыам ыйын аҕыс күнүгэр турар. Ахсыс күнүгэр. Вот. Былырыын буоллаҕына ити холобура бу Ленскэйгэ онуска кэлбит. Быйыл буоллаҕына 12 ыам ыйын 12 кинигэ кэлиэхтээх диэн. Онтон дьэ биһиги хаҕарыйар Бу Өлүөхүмэ индикилиитигэр бу былырыыҥҥы көрдөрүүгэ олорсон барды. Бу былырыын Өлүөхүмэҕэ ыам ыйын 12 күнүгэр барбыт буоллаҕына, эстибит буоллаҕына эбэбит быйыл 13-кэ эстиэхтээх диэн. Дьонтон эстэн баран Хаҥалас улууһун супту барар Покровскайга 16-ка, онтон Дьокуускайга 17 сыыһа кэлиэхтээх диэн. Онтон Дьокуускай элбэх ыллаах көдүрүүтүнэн 16 сыһыйан турар, ыам ыйын 18 күнэ. Вот онон дьэ уон эттээгэлэр, онтон 18-ка Нам улууһугар булу, онтон дьэ Хангаар дии барыахтаах. Аны буоллаҕына бу Алтан дьэ. Кыра халаалар дьэ. Улахан халааҕа эрдэ эстэн киириэхтээхтэр. Холобура, Балдан Өлүөнэҕэ түһэр сиригэр кини эрдэ кэлэн ааһыахтаах, таккыахтаах. Ону бу иллэрээ сыл холобура кини хойутаан киирбитэ, иннинэн дьэ иннэ тон улахан туох таһымы көрдөрөн намулууһу улахан уор быта дии. Ити биир хаамы үһүн биричинэтэ Алдан хойутаан киирэннэ. Быйыл былаан Алдаммыт да бу Элдикааҥҥа, Хаандыгаҕа бу ахсыска, 11-искэ Хаандыгаҕа кэлиэхтээх. 12-искэ Кириэс Халдьаайы онтон үс күнүнэн. 16-ҕа чэ. 16 уон кэлэн ааһыахтаах кини эрдэ диэн. Онон мин көрдөхпүнэ ити билигин бу бүгүн үрдээн мөккүһэн кэпсэппиппит кырдьык кини бары эрдэ кэлэн ааһарга баҕарабыт Алдан. Онон эрдэ ааһыы дуу диэн. Онон хаамыы улахан уруулу бу оччотооҕу кэм бу температура быһаарар. Итии буолан кини эрдэ эстэн Аммата Алдаҥҥа киириэн Алдан Дьөрүскэ киириэхтээх. Онон оттон бу биллэн туран онно ити Халыманы этиэхпин наада былырыын буола холобура Халыма эрдэ баастыбыта. Уонна ыам ыйын 13 күнүгэр уже Зырянка кэлбитэ быйыл буола тэһин бу элбэх ыллаах тугар чугаһаан ыам ыйын уһатты күнэ кэлиэхтээх. Ким буоллаҕына сүүрбэ биирис сыылаҕа орто Халымаҕа кэлиэхтээх үс күнүнэн. О инни гына бу хүннүнэн өр сыллаах көрдөрүүлэртэн кини арыйда орто тэтиминэн кэлэр буолан онно өрүс эбэ мууһа арыйда бурдук бэйэтин тугар киирэн кэбирээн иҥинэн алларымтыа буолар. Бу холобура бу сыыппараларга бу бэлгэлээһиннэргэ олоҕуран эттэххэ ханнык нэһилиэктэр, улуустар угара кутталлаахтарый диэн киһи сабаҕалаан этиэн сөп буолла. Оттон хабалаан этиэххэ сөп буоллаҕа дьэ туох өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барыта 121 дьон олорор куораттарын дэриэбинэлэрэ араас сылларга ууга бара сылдьыбыттара. Ити ыһыыпара сыл аайыттан уларыйар. Тоҕо хоһоро сирдэргэ даамбалар эҥин оҥоһулланнар онно уу киирбэт. Олору туораталлар уонна оттон туох хоро хаҥа дэриэбинэлэр иһин уу киирэр бараллар. Оттон били өрүс сүнньэҥин уларыйар буолан оннукка түбэспит дэриэбинэлэр эбии киллэрэн биэрэллэр. Онон ыксаллаах быһыы-майгы бу Саха сиринээҕи управлениета уонна бу күнү-дьыл ууну кэтээн көрөр гидромет служба алтыһаннар бары уларытан биэрэллэр. Онон Билигин тохтобулгар дуу Николаевич? Угуйук үс мүнүүтэлээх тохтобул доҕоттор, ол кэттэргиллиэхпит. Кэлэр түһүмэхтэртэн биһиги эһигиттэн түлүпүөннэр ылыахпытын сөп. Түөрдэн икки отут аҕыс тоҕуһун сэттэ диэн нүөмэргэ эрийэ сылдьаарыҥ, ыраатыман тэйимэҥ, бииргэ олуҥ. Халаан кэмигэр уоһэттэ тыһыынчата тахса киһи уонна үс тыһыынчаттан тахса тиэхиньикэ, ол иһигэр салгын уу ааллара үлэлииллэрэ былааннанар. Өрөспүүбүлүкэ 26 улууһугар 120-тэн тахса нэһилиэнньэлээх пуун ууга барар кутталлаах, ордук болҕомто гидротехническэй тутуулар туруктарыгар уонна быстах кэмҥэ олоруу эбийиэктэрин бэлэмнэригэр ууруллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Ил Дархан Айсен Николаев олохтоох салайыныы сэбиэтин мунньаҕын салайан ыыппыта, онно муниципальнай сайдыыга уонна халааҥҥа, баһаарга бэлэмнэниигэ сыһыаннаах сүрүн боппуруостары дьүүллэспиттэрэ. Сорох ирдэргэ муус халыҥа хас таһыллаах таһымы куоһарар, онон халаан уутун куттала суохтук аһардарга бары бэлэм буолуохтаахтар диэн Айсен Николаев бэлиэтээбитэ. Муус ханан халыҥын, ханан чарааһын, Иннокентий Михайлович, хайдах быһааралларый? Ини быһааран кэпсээтэххэ хайдах? Онтон дети билигин таблица көрбүппүт дии. Вот, ол онно биир сүрүн отон биричиинэнэн фактор диэхэ дии муус халыҥа буолар. Онон бу күнү-дьылы ууну кэтээн көрөр гидромет служба бэйэтэ метеопостардаах улахан бу дьон олоҕо иһирдэрэ бааллар. Онон хоро иһирдэргэ дьон да олоҕо олбас сирдэрэ эмиэ постардаахтар. Ол олор кээмэйдээннэр ыыталлар. Кинилэр бу оттон үлэлэрин бии көрүҥэ. Ол онтон таһаарына дьэ кинилэр орто кээмэйинэн быһаарыллар. Онон холобура быйыл хүннүнэн муус чараас диэн этэн туралар уонна ол даанныйдарынан да оннук уол гынан баран хас тэһэргэ мууспут сүрдээх халын. Ону ол сирдэргэ те оттон обычно муус халыҥ сири обычно онно харыы үөскээччи. Холобура бу табаҕа тумуһа бу Туймаада хочотун аҥар өттө Хаҥалас тумуһугар. Иннэ метр тюдонтан метр полтора метргэ тиийэ халыҥнаах бааллар. Онтон уонна бии халыҥ сир буоллаҕына бу Зарянка бөһүөлэгэр баар. Вот. Түлүпүн киирдэ биһиэхэ. Көрөөччү кытта истэбит студияҕа. Дорооболорун үтүө киэһэнэн мин буона биир ити бу биһиги эбэни ити тэптэрэбит дииллэр дии онно саха дьонун быһыытынан сиэри-туому Төһө тутуһалларый, ыыталларый диэммин уонна ти Иннокентий Михайловичка сахалыы ыйдарын наһаа үчүгэйдик ааттыыра, наһаа үчүгэйдик сахалыы саҥарар диэн махталбын этиэхпин баҕарабын. Махтал. Өп, чэ, олус тустаах ыйытыы буолла. Туох Сиэр-туом өттүн. Дити сиэр-туом диэн оттон биһи эмиэ истэбит оһоро кырдьык дьоннор этэллэр бу эбэ эбэ диэн буоллаҕа дии. Биһиги мин эмиэ эбэ диэн тыл туттабын. Туох биһиги бу кэлиҥҥи ыраатта сааскы халаан уутун кэмигэр барар кэммитигэр бары онно туһааннаах быһалаайаччыбытыттан Дмитрий Садовниковтан хаҕалаан бары алгыс ылабыт. Министерствобыт үлэһиттэрэ уонна бу биһиги быыһааччылар. Онтон этэргэ дылыттан алгыс ылан сыт таһааран марамы киирэбит. Онтон биллэн турар мин таһаҕа киирэ буолан үрдээн өйдүүр буоллаҕым дии. Ханна улахан харыйым буолан айылҕаттан ааттаһан, алгыстаан ииннээн киирэ түөлтүбүт олус элбэх буолар. Ойыахаттан ол бу дьон ууга баран олороллор, онно хайаан да дэлби тэптэрэҥҥин ууну түһэриэхтээх буоллаҕа. Онтон этэргэ дылы били анараа дойду ийэм баар иннинэ уол дьэ олортон көрдөһөммүт айылабытыттан көрдөһөн маны үлэҕэ киирээччибит. Оннотон бары тутуһабыт, онон бу хотур кэмнэргэ эмиэ алгыстана бу пулу эбэстиитигэр. Саха сирин быыһыыр сулууспатын туһунан кэпсэтэбит доҕоттор, билигин быыһааччылар үөһэ вертолеттан сиргэ түһэллэрин үөрэтии туһунан биһиэхэ кылгас видео баар. Ол сюжеппытын билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Уонна оттон бу быыһыыр сулууспа үлэтэ диэн тугуй? Саха сирин быыһыыр сулууспатын аатыгар да баар быыһыыр сулууспа диэн. Онон ис хоһооно олус киэҥ. Ол туһунан салгыы бу түһүмэххэ кэпсиэхпит. Билигин бэрт кылгас эти үөрэтии видеотын кэнниттэн көрүөххэй. В данный момент у нас происходит учебно-тренировочные спуски с вертолета Ми-8. С высоты около 340 метров идет дневные спуски, и одновременно будем выполнять ночные спуски, работы в ночное время суток. Для этого мы тренировались, проводили тренировочные спуски. Эти мероприятия проводим раз в квартал, то есть осенью, весной и зимой. Такие спуски у нас проводятся для проведения спасательных мероприятий в экстремальных условиях, природных условиях. Случаи бывают, когда люди застревают на буранах, когда могут, когда нельзя подойти по низу. Прилетаем на вертолете и методом десантирования, спуска на веревках спасаем людей. В данный момент спуски идут нормально. У нас сейчас как раз прошли стажировку молодые спасатели, которые вновь прибывшие на работу. Первые впечатления очень хорошие. Первый раз спускаюсь. У меня карабин застрял вот здесь. Потом смекнул. Это первый раз был. Ну, там поспешил что-то. А два спуска потом уже нормально прошло. Будем стараться еще лучше. Дети көрөн астыбыт Николай Михайлович. Бу манны киириэх иннигэр түрүппэн кирдиэтилэр. Көрөөччүбүтүн истиэхэ студияҕа. Алло, үтүө Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэн. Уйбаан Турантаев. Иһиллэ да үчүгэйдик. Истэбит. Үчүгэйдик иһиллэр да. Үчүгэйдик иһиллэҕин истэбит. Эникетти Михайлович, дорообо, Уйбаан Турантаев, Дьокуускай куораттан. Дорообо, Уйбаан. Үс үөстээх Лена өрүс былыргыта үс үөс диэн ол аата улахан булгунньахтар булгунньах буолан тураннар сэбиэскэй былаас саҕана биир эрэ буомбалааһын оччотооҕу буолар, буолар эбит сэттэ история көрдөрөрүнэн. Ото кэлин бириэмэҕэ үһүс үөһэ тимири аалбыт. Дьэ бу маны үөрэтиэххэ баар этэ. Бу тоҕо кини бу тимири аалла бу үөссэттэ. Уонна тоҕо ол кэнниттэн дьэ кыра харыылар диэн үөскээн киирэн бардылар диэн балаһыанньата. Итиинэн биһи наар халаан уутун ыытар эрэ санаалаах сылдьабыт ээ дьигинэн эттэ. Халаан уутун туһанар боппуруоһу Инникити Михайлович боппуруоһу ити боппуруоска үлэлиэххин наада. Тоҕо диэтэргин Орто ходуһа уута баар эрэ буоллаҕына өрүс эҥэрдээхтэр тыыннаах олороллор. Ити боппуруоска ханааларын хайдахтарый? Махтанабыт Иван Ларитович. Уйбаан интеллигентный вопрос махтанабын. Туох тоҕо билигин инник буолла диэн буоллаҕа. Дии урут ити аҕыйах этэ билигин элбээтэ диэн. Тону бу быһаарыахха сөп. Өрүс эбэ тохтоло үлэлии турар. Холобура ити мууһунан хабыллар иһин биир түгэҕинэн сүүрэ-күүрэ турар уонна үрдэ элбэх кини нанос диэн бурдук кумаҕа хаҕырытар. Ол иһин хоро сирдэргэ хаҥар ыылар үөскүүллэр, хоро сиргэ дириҥиир, хоро сиргэ чычааһыыр. Ону буолла бу улахан маннык бу Дьокуускай куорат курдук улахан куорат тутуллар. Кини туһатыгар элбэх кумаҕы ылабыт, хайыыбыт дии. Бу кыһын манна таһаараммыт тутууга туттабыт, тутуохтаахпыт даҕаны. Ол инньэ били өрүс түгэҕэр сүүрүгүрдэр ускуораһын уларытаммыт били барыы уһуохтаах тукумах баран хаалан кини дьэ чычааһырдаан урукку диэхиндэбит чычааһан хааланнар били онно харыы үөскүүр условияны үөскэтэбит диэн. Онон олоруохпутун наада, тутуу ыытыахпытын наада. Вот, суол да оҥоробут, хайыыбыт, онно ылыахпытын наада. Ол гынан баран, итини туттууга арыый да ордук көрөн, арыый да өрүскэ кыра дьайыылаах ирдэттэн ылыахтаахпыт. Оччоҕуна били бурдук диэн учуота били антропогенное воздействие диэн. Киһи бэйэтин рукотворнай илиитинэн дьайыытын түмүгэр ити өрүспүт арыый да уларыйан элбэх харыы үөскүрүө кини дьайар диэн этиэхпин наада. Халаан уутун туһаныахха наада. Ити халаан уутун туһаныыга Уйбаан эмиэ үрдээх үчүгэй боппуруос этэр биһини учуоттуубут. Вот холобура буоллаҕына элбэх бу өрүс сүнньүгэр олорор улуустар баһылыктара, олохтоох нэһилиэк баһылыктара ити боппуруоһу туруорсаллар. Онон буолла холобура кэннигэр улахан уу долгуна суох буоллаҕына дэлби тэптэриини биһиги хаамай тиһэх хырыга биирдэрэ туттабыт. Бу дьиэни уоту ылаары гыннаҕына, уонна алдьатыы кээһэтии гынаарына. Ол иһин буоллаҕына, харыы буолла даҕаны ыламмыт биһи онно көтөн тиийэммит хаһан даҕаны дэлби тэптэрии ыыппаппыт. Куруутун үөрэтэн орто ходуһу уута таххар буоллаҕына таһаара таһан түбэлтэлэр эмиэ баар буолааччылар. Ол гынан баран онно дьэ бу алдьатыы кээһэтии буолар гына онно ыһыктыы уһуохтааххын. Ону үчүгэйдик кэтээн көрүөхтээххин. Ол үлэ баар диэн этиэхпин наада. Ити видеоны көрөн астыбыт дьэ, инде тохтуохха ти бэлэмнэнии үлэлэриттэн биирдэстэрэ. Ото бу саха өрүн быыһыыр сулуспата диэн. Дьон баҕар эмиэ да сыыһа өйдүүрү буолуо бу туар буллааны быыһыыр экэрэллэр диэн. Батта. Аха. Отон Кэпсээтэххэ үлэҕэ тис хоһоонун. Роман хүддэ үчүгэй боппуруос эттин. Биһиги оттон ол служба спасения онун быыһыыр дииллэр. Бу дьону эрэ быыһыы кэлэллэр диэн. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына Биһиги билигин элбэх үлэни толорор, ол иһигэр олох туох диэххэ сөбүй, улахан таһымнаах даҕаны хордахтары толорор тэрилтэ буолан олоробут. Билигин биһиги штатнай расписаниебытынан 267 киһи, онтон 205 киһи үлэлиир бүгүн. Уонна республика 11 улуустарыгар федеральнай хуоллар баар сирдэригэр эбэтэр элбэх быһылаан тахха сирдэригэр этэрээттэрдээхпит. Иннинэн бу 250 киһи буоламмыт, онтон 160 быыһааччылар. Вот, онно холобура бэт түгэнигэр эттэххэ ааманы күлү быыһааһын диэн. Биһиэхэ бу кэлиҥҥи 5 сыллар көрдөхпүтүнэ үс аҥар тыһыынча туох киирбит быызап. Бу алдьархай буола кэлин биһини быыһаан диэн. Дьэ онно холобура бу элбэх баҕайы тарбахтарыгар биһилэх кытаман кыайан тахыбакка илиилэри эспитигин дьоннор баа буолааччы. Ол оннуктара ааҕан туран, эбэтэр ханна эрэ ола кырыыһа түөттэххэ кыайан түспэккэлэр. Тэнник курдук барытын ааҕан тураммыт үс аҥар тыһыынча бу 5 сылга киирдэ. Ол аата сылга ортотунан 700 хэттэ диэн аахтыбыт. Донесение киирэр. Биһиги ону таһынан улахан бу айылҕа кэминэн көрөн улахан ыксаллаах быһыы-майгыга кыттабыт. Сааскы халаан, хайыҥҥы күһүҥҥү халааннар, ойуур баһаарын умуруорааһыҥҥа, ойуур баһаара бу дьон олоругар деревнялар кэллэхтэ ону быыһааһыҥҥа бары үлэлиибит. Итини таһынан бу Кэлиҥҥи сылларга туох бюджеты таһынан үлэ чэрчитинэн ньиэп оҥоһуктары бу горюче-смазочный материаллар тохтуу тохтууларын, өрүскэ тоҕуннахтарын ону ыраастааһыҥҥа, ону туоратааһыҥҥа үлэлиибит. Э, онно кытары. Онно кытта үлэлиибит. Вот, ликвидация аварийного розлива нефти диэн. Ону таһынан өрөспүүбүлүкэҕэ оҕотох үлэлиир водолазная станциялаахпыт. Бу водолазная станциябыт бу 5 сылга 400-тэн тахха уон ыар киириини оҥорбут. Ол сылга оттотунан хеттуончалыы ууга киириини оҥордубут. Ол онно водолазная станциябыт токомуйуох иһин 100 киһини ууттан таһаарда. Таһааран дьонугар туттарабыт. Вот онон холобура техника иһин түстэҕин ону иһин быыһааҥҥа эмиэ үлэлиибит. Билигин тохтолго ардыбыт доҕоттор гуй кэлэттэргиллиэхпит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэниэхпит. Төлөпүөнүр ылыахпытын сөп, эрийээрик Төрдүниккэ тутаҕас тоҕуһун сатилинньимэргэ кэлэр түһүмэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оттон бу халаан уутугар бэлэмнэнии, сэрэтии үлэтин тула кэпсэтэ ырдат олоробут, үгүһү кэпсэттибит, ырдаттыбыт, билиһиннэрдибит. Уонна оттон бу тохтобул кэмигэр түлүппүн киирдэ диэн биир идэлээхтэр этэллэр. Онон түлүппүнү студия таһаарабыт, истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Истэбит. Аха, дорооболорум. Дорообо. Мин бу Абыйылыһыттан Жиркова тиийдим. Мин биир ыйытыылаахпын сөп тиэмэм түбэһэр дии быһыыта. Урут буоллаҕына бу ыйытыам иннинэ этэбин сөп, уруккутан Сибирскэй кэм саҕана ол да кэнниттэн уунан сырыы бу Индигиргэ сүрдээҕин баар этэ сөп. Муомаҕа тиийэ туох баар табаары аһы, таҥаһы, топливоны барытын таһар этилэр. Бүтүн буолаана таспах буолан хааллылар. Тоҕо диэтэххэ, бу Индигирбит вообще даҕаны уута маннык туохтар уу туохтара сылдьыбаттар. Тоҕо диэтэххэ, сир хайаан аннынан үүнэн да сылдьыбаттар. Даже бу Белый городтан Кабардинаҕа моторунан барарга кытта харгы буолан хаалар. Ону буоллаҕына ити сири өрүһү хаһан диэн баар буолааччы дии. Оннук баар буолуо дуо диэн. Дириҥэти үлэтэ. Иһин буоллаҕына бу топливолар тохторун биэрэр гарааҕыра тулагыланнар даже хороҕор аллайыхаҕа ол онтон массыынанан кыһын туунан массыынанан таһыллар холобура муомаҕа туох туох сирдээх улаххан оруккуот Өйдөөтүбүт. Ыйытык ис хоһоонун махтанабыт. Ыраах эртэн абыйтан бириэмэ булан болҕомто ууран эрийэн кэлбиккэр махтанабыт. Өрүс сүнньү олоруйан диэн этэн ааспытыҥ. Олох ити дириҥ баба пруһу биэрдэ. Тойуох ити проблема диэхэ ди. Бар, уна кэнэҕэскитин да баар буолуо туруктаах. Тойуоха туох диэн. Ити эппитим маарыны таһарбытым ди. Өрүс бастаан үлэлиир. Улэһин ити хотугу муустаах муораҕа киирэр өрүстэр кинилэр муораҕа түһэр сирдэрэ баарыба учаастак диэн. Ол онно тиийэн кини кумаҕын барытын үтэн кэбиһэр. Онно то киһи хаама сылдьар чычааһа буолар. Улэһин буоллаҕына бу Халыма, Яҥы, уонна бу чуолаан Индигиркэ төрдүлэригэр хайын айынна дириҥэтэр земснарядта тураллар. Ити буоллаҕына били 10 сыллаах дааннайытын аһары урукку гынамаана 10 сыллаахха Хебеске сүүс саҕана республика 35 оннук земснаряд баар этэ. Билигин буолла кини үрдээх аҕыйах. Ол гынан бу аҕыйах муктаата министрбитин бу Россия таһымыгар ити боппуруоһу үрдээн туруоран эрэллэр. Бу хоту муора түһэр өрүстэргэ түлэни элбэтиэххэ диэн. Онон тэтэҥҥэ буоларын ибит диэн канаас көттүм. Оннук. Биһиэхэ халаан уутуттан сэрэтии уонна бэлэмнэнии үлэтин туһунан эмиэ кэптэттик кылгас видео бар, ону билин көрөн аһаккай. Приветствую! Сегодня я расскажу вам, как подготовиться к возможному наводнению. Внимательно отслеживайте прогноз погоды и информацию о состоянии рек и водоемов в вашем районе. Подготовьте запас продуктов питания и чистой воды на несколько дней. Одежду, документы, медикаменты, сложить их в одном месте. Поднять все ценные вещи как можно выше от пола или перенести их на верхние этажи. Запросить у органов местного самоуправления информацию о планируемом месте сбора жителей для эвакуации. Заранее отогнать домашних животных в места эвакуации, подготовленные органами местного самоуправления. Рассмотрите возможность страхования своего имущества. Оказавшись в зоне затопления, оставайтесь на верхних этажах или крыше здания. Подавайте сигналы и ждите помощи. Помните, подготовка – ваш лучший союзник в борьбе с непредвиденными обстоятельствами. Берегите себя и своих близких. Дьэ, ити курдук үчүгэй үлэһиттэрдээххит Николай Михайлович. Бэйэлэр этаххан ити курдук араас дьоҥҥо түһэритии үлэтэ биир көрүҥэ буолла. Отон биһиэхэ профилактическай үлэбит диэн биир улахан туохпут ирдэбил да турар уонна онон дьарыгырабыт. Сылы төгүрүччү отдел профилактики диэн баар. Оннотон үрдэ опыттаах дьоннор үлэлииллэр. Иннинэн буоллаҕына бу сыл хаҥатыттан биһиги 106 сыл, бу иккитинчи 106 сыл хаҥатыттан 418 тэрээһин эрийдибит. Итиһигэр иэйдилэр. Бу патруллааһын, бу бэҕэһээ биһиги икки отделбыт хэбиэдиссэй халайааччылара Горнай улууһа баран бу кырдьаҕастар социальнай хайысханан кырдьаҕастары көрөр дьоннорго бу кырдьаҕаһы көрө сылдьар дьоннор холобура түбэлтэ уустугуран иһин хааллаҕына кырдьаҕаһы хайтаҕынан быыһыахха сөбүй, тыын киллэриэххэ сөбүй, хайтаҕыттан көрүөххэ-истиэххэ сөбүй диэҥҥэ эмиэ үөрэтэн кэллилэр. Оннотон бэрдигэстээх оскуолалары сылдьан оҕолорго эмиэ хэритии үлэ ыытан кэллилэр. Инник үлэбит ханна бардыбыт даҕаны ону 11 улууска баар быыһааччыларбыт үлэлэрин чэрчитинэн бастайан үлэни ыыталлар. Оннотон биир ирдэбиллээх үлэбит буолар ити. Быыһыыр сулууспа үлэтин туһунан тооппут, онно ити үлэ хайысхаларын туһунан. Ити биир үлэбин эттим, ити профилактика үлэтигэр. Ити үлэтэ. Итини таһынан бу кутталлаах муус диэн бу сезоннай кэмнэргэ мин ыытабыт. Иннэ ыксалаах быһыы-майгы главный управление үлэһиттэрин кытта бу государственная противопожарная служба үлэһиттэрин кытта бары бииргэ тахан үлэлиибит. Онон бу кэлиҥҥи сылларга өссө кэккэ үлэлэрдэннибит. Холобура бу 2016 сыллаах Саха Республикатын правительствота Роскосмоһы кытта сөбүлэһии түһэрсэн турар. Бу Саха сирин территориятыгар көппүт ракеталар тобохтору түстэҕинэ суох буолуохтаах диэн. Ол ону хомуйан ылыы вертолет түһэ площадкатын оҥороммут, ол эттиктэри хомуйаммыт элбээммит, барытын контейнерга уоммут биэрэбит. Ону биэрэр илдьэ бараллар, нүөмэрдээннэр. Оннуттан эмиэ хэрэхтээх оҕолу? Тын хэрэхтээх холобура ити ким Сэбээн Күөлөттүгэр 2000 үрдүктээх хайалар быыстарыгар түһэр. Ол ону дьэ баран бу былырыын иллэрээ сыл түспүт бэт нэһиилэ баран ылан турардаахпыт. Туруоһунан таттараммыт таһааран кииһэн гэрбээммит аҕалбыппыт. Ону булгуччу ылыахтааххын Отон булгуччу ылыахтаахпыт. Кимиэ да мэһэйдээбэт инньэ буолбут. Сөбүлэһии баар. Ол сөбүлэһии чэчтэнэ үлэлиэхтээхпит. Онно биһиэхэ оттон бу бюджеты таһынан үлэбит биир көрүҥэ буолар. Итини таһынан бу ойуур баһаардара элбээннэр 2002 сылтан хаҥалаан искусственнай ардахтытыы диэн буолар. Баар диэн. Зондировщик кэлэн көтөр уонна бу бастаан туран кураан кэмҥэ бу ыам ыйын икки саҥарыгар уонна бэс ыйыгар арыйда нүөл буоллун диэн ардахтатабыт. Только былыт баар буоллаҕына. Ол үлэтин биһи үлэһиттэрбит баран үөрэнэннэр уонна бу Саха сиригэр полярнай авиалиниялар биир самолеттарын атмосфера диэн ааттааннар онно бэлэмнээннэр онон көтөбүт. Уонна тоһоҕуруттан өссө самолет кэлээччи иннинэн бу ааспыт сылларга биир түгэҥҥэ өссө үс самолетунан көтө сылдьыбыппыт. Билигин былырыын икки самолетунан көппүппүт, быйыл буоллаҕына ыам ыйын 15 күнүттэн саҕалааммыт биир самолетунан көтүөхтээхпит. Онон бу республика улуустарыгар хайыһырга уот ачаактара баар сирдэригэр уонна эрдэттэн былааннааммыт ол сириттэн хиигирдэммит баһаар буолбатын диэммит. Оннуттан иннэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта эмиэ кэпсэтиһии туһунан бу тыа хаһаайыстыбатын улуустарга били от үсүйдүгүүннүн диэн эмиэ дьэ онно баран иһэр быыта эмиэ ытан ааһыахтаах. Инньэ ити үлэни ыытабыт. Онон үлэбит өрүттэрэ элбэхтэр. Онон ити дьон онто уһуруллубутун эмиэ ханыылар эмиэ хөп курдук бу быыһааччылар диэн ол гынан баран биһи быыһааччыларбыт этэ дьон быыһаһыттан хаҕалаан уоннаттан хаҕалааммыт үөһэ космоска дылы барыта үлэлиибит. Онон биһиэхэ хурдах биһи министерствобыт итиннэ эппиэттир иннинэ биһи кини тэрилтэ буолар быһыытынан хаһан этилинэ даҕаны чуолкайдык оҥоруохтаах буолан толоруохтаахпыт. Ити билгэлээһиҥҥэ биир ыйыппакка хаалбын Николай Михайлович. Норуот билгэлээһинэ диэн баар биһиэхэ сахаларга. Бытта холобура ити күн-дьыл хайдах барыытыттан, хаар түһүүтүттэн, хайдах туох уулларыттан. Оттон Ол холобура инник туохтарга эмиэ хайыытта, тирэҕирэҕитта диэххэ. Оттон Норуот билгэтигэр. уруккуттан билгэһиттэр бааллар. Билигин бары билэр киһибит Тускул. Тарас Лукич. Тарас Лукич Тарасов Тускул. Урукку кэмнэргэ үчүгэй билгэлээһини бу ууга-хаарга Максим Николаевич Сибиряков оҥорото бөдөҥ партийнай, общественный халайааччы. Уонна били Андрей Барылаев диэн сүөдүн оҥорон, онтон мин үгүстэрин кытта билсэбин, онно урут даҕаны Максим Николаевич билигин бу тускулу кытта сүрдээҕин сэһэргэһэбит, бэйэ-бэйэбитин тэпсэн биэрэбит. Онон мин эмиэ кэтээн көрөр буоламмын сүрдээҕин үчүгдүк этэллэр диэн. Холобура бу күннэргэ ол тускулу кытта көрсөн кэпсэппиппит эмиэ. Түлүпүөн киирдэ. Биэрэбит даҕаны бүтэрэ бу кэллэ истэбит. Алло. Алло, дорооболорун. Үтүө кэһэн. Айсар күөлүн ыраастыыллара буола хаһан эһэбиэскэ хаарын эппиттэрэ уонна вообще ыраастаабат. Ити хомуһу хамыйан кумах кутан куорат көрүөххэ да үчүгэй буолар. Бөҕү дэлби ыраастаан маатыры таһынан. Ораппыт муора курдук көстүөтэ буолла. Ыраас гына вообще. Ага. Хөп Ону оҥордуна курдааста тууда кыһаллыба. Куораппыт муора баара, уу баара үчүгэй. Инне дьиэни туппатына хайаабатыннар. Кумахта куттуннар, үстүгэр хомуһуннар. Субботник иһин оҥорон. Элбэх киһи элбэх студеннар иһин ким баҕара кэлиҥ Махтанабыт. Аха. Дети сайсар. Оттон куорат олохтоохторо бары көрө олоробут. Ытык эбэбит Хайсары күөл. Биһи харыстыахтаахпыт ини. Ону ити быйыл көрөрбүт курдук элбэх баа киирэн хынньана иһэр оҥостубутун мин бэйэм эрэ сөбүлээбэппин. Ытык иһир иннэ үлэ оттон ыытыллан кэлинэ дириҥэтии үлэтэ ыытыллыбыта. Хамыһын эмиэ хомуйааһын буолбута. Оннотон этэргэ дылы тула өттүн тааһынан бөҕөргүтэн иҥэн билигин иннэ улахан объектарбыт тура иһирдэрэ буолла. Триумф, Онтон ити билигин олоҥхо эпос идиэтэ буолуоҕа. Онон оттон кэскиллээх онтон бары үлэлиэхтээхпит. Онтон үчүгэй холобур баар, холобура ити туох дии, атын омук сирдэрэ ити Венеция буолан Италия холобура уунун оҕуруо киллэрэннэр ууга олороллор дии. Биһи оннукка оттон барыахтаахпыт гынан биһиэнэ ол биир хаамай туорайдаһарбыт ирбэт тоҥно иһэргэ олоробут. Ол биллэн турар ити бэйэтэ дьайыыта олох атын. Ол гынан оттон кэлин хайыннахпытына эбэбит көссүүтэ үчүгэй буолара буолуо диэхин онтон дьон сүгүрүйэ сирэ буоллаа дии. Оннуга. Оннук ону сөптөөх этиитин этэр. Түгэни отон түмүк анаа курдук дьоҥҥо эргиэҕэ этиэххэ түгэни туһан оттон бу биһи компаниябыт бу саҥа күн биэриитэ тэтим саха радиотыгар эмиэ бу маннык ыксала быһымайга кэллэҕинэ тустаах иһитиннэриини нэһилиэнньэҕэ эмиэ бу эһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн биэрэ турабыт күн ахсын холбор ити сырдаттан холбонобут ол эмиэ дьон эргэмиэ кэтирин тириһэргиир радиоларын холбоон бу хаҥа күнү көрөллөр уонна ити брифиннэргэ даҕаны эмиэ чаастатык ырдатыы буолар. Оттон бу көрдөрөр иһитинэр хампаанньа уонна ити атын даҕаны ситимнэр бу халаан уутун кэмигэр чуолаан сааскы халаан кэмигэр үрдээх үрдүк үлэлииллэр диэн этиэхпин. Уонна оттон этэбин бу айылҕа хаамай биир бастыҥ көстүүтэ. Ону дьоҥҥо сөптөөхтүк тиэрдэн, онно холобура алдьатыы кээһэтии таһаарар буоллаҕына, ол оннук ыытыллар үлэлэри сөптөөхтүк дьоҥҥо тириэрдэн көрдөрөрбүт ол оттон хайаан да барыбыт туга буоллаҕа дии. Биһи буоллааттан ол республика быыһыыр службата, биһиги министерствобит, биһи коллегаларбыт бу сааскы халаан уутун сопровождайдаан балтараа ый быһылыы дьоннор Саха сирин олохтоохторугар бу хааска халаан хаамай бу этэргэ дылы көстүүтэ этэҥҥэ ааһан эбэтэр туора ыксаллаах быһыы-майгы үөскэтэр буоллаҕына ону туоратыыга өтө күүстээхтик үлэлиэхтээхпит диэн этэбит. Онно онно бэлэммит диэн чопчу этиэххэ наада. Махтанабын, Иннокентий Михайлович. Кэлин ылдьыттаабыккар чаас устататтан бу ууну утары көрсөлөрүммүт үчүгэй баатык һэргэстибит, дьоҥҥо эргэхырдаттыбыт, үлэҕитин хамнаскытын бэлэмниир үлэтэ хайдах барбытын, онтон быйылгы бэлгэлээһин хайдаҕын. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Бүгүҥҥү биэриибитин тугу эмитэ хитэ көрбөтөх, хитэ истэбэтэх буоллаххына хаталааһыны көрүөххүтүн сөп доҕоттор. Экраҥҥа QR кодтах кыаҕа бу манна түлүпүөҥҥүт камератын даҕатаҥҥыт, киирэҥҥит, олох үһүгэр биэри бүгүҥҥү таһаарыытын хатылаан көрүөххүтүн сөп диэн этэбит. Эдик Михайлович, өссө төгүл махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Ыксала быһымайгы буолбатын, сааскы халаан уута этэҥҥэ астын. Барыта этэҥҥэ буоллун. Көрсүөххэ диэри.